cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Denɛ ruac, denɛ jɛ liŋ, ruac danɛ ca lat kiɛ mɛn ba nɔŋ yɛ. Riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wecɛn wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱o̱r kɔn dee lɛrɛ dee kɛn cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɔn gɛ dee kɛ wä thi̱n. Ca lat ɣöö ca thor biɛli ti di̱t da̱ŋ rɛw ti kap kɛ wal kɛnɛ kuän. Ca ni tin kɔn tin ti rɛydiɛn ca kɛ näk kä ca kɛ waŋ ɛ nɛy ti kuec kɛ kɛ lunydiɛn jɔk wec mi ci kɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ cu wä rɛy lɛrä mɛn banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci thor biɛli ti kap kɛ wal kɛnɛ kuän ti naŋ kɛ rɛy wec kä Yɛy. Ti kualɛ naŋ ni kɛ duel wal ɛn wi̱ni, ca kɛ waŋ kä ca nɛy tin naŋ kuak ca kɛ näk ɛ nɛy ti kuec kɛ. Ci kɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thur di yɛn nɛn ca kɛ waŋ. Kɛ thor biɛli da̱ŋ rɛw ti. Cɛ kɛ gɔ̱r SSD duŋni wä kɛn wa kɛ nyiŋ organization in kɔn luakä na. Ca ruac mi lat ɛn ɣöö kɛn naath tin naŋ kɛ wal kɛ thor biɛli da̱ŋ rɛw ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛ ji̱ humanitarian, kiɛ naath tin la naath tin cuc ɛ luäk kɛ kuän kɛnɛ wal. Ɛ lo̱ naŋ kɛn luäk ɛ lo̱ wa na wa kɛ luäk kɛ jɛ rɛy wec kä Yɛy. Kɛn nɛy tin ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ jek ram kɛl cualɛ Nyandai raan Burundi. Kɛ ram mi la raan Kenya mi cualɛ Daniel Wanjala. Kɛ ram kɛl mi la raan Somalia mi cual kɛ Mohamed Ashi. Ɛn Mohamed Ashi jɛ ram dan ɛn ci buɔt ciɛ jek, la buɔt cɛ jek, cɛ jek ni buɔt. Ba duŋni wä nɛy tɔ raan Burundi kɛnɛ raan Kenya kiɛ wun da̱ŋ rɛw tɔ ti nhiam. Cikɛ li̱w kiɛ ca kɛ näk. Nakä kɛ rɛy thor biɛli tɔtɔ kɛ lunydiɛn jɔk kä Yɛy. Ca lat den ram dan la kuäärɛ wec kä Yɛy County, kiɛ Yɛy River County, wun mi cual kɛ Aggrey Cyrus Kanyikwa. Jɛn ram kɛl dan la commissioner kiɛ ram dan la kuäär. Ca lat ɣöö kɛ lunydiɛn jɔk rɛy wec kä Juba kɛ kɔr kä mɛn cikɛ wal kɛnɛ kuän jakä cup rɛy wec kä Yɛy County River cuakɛ cup ben päth ɛ nɛy ti kuec kɛ dee duɔ̱ɔ̱p. Ca lat ɛ kuäär ni Aggrey ɛn ɣöö ba kɛ go̱r kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kua jɛ lɛ kui̱c ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn näk kɛn naath kiɛ waŋ kɛn thor biɛli kuac kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛdiɛn waŋ kɛn thor biɛli mɔ. Kä kɛn thor biɛli te kɛn kɛ logo duŋ UNICEF. Kɛn organization tɔ̱tɔ̱ thilɛ mi naŋ kɛ kä ko̱ri kiɛ tɛɛri tin te rɛy wec kä South Sudan. Luäk kɛn naath tin cuc. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛ ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö ca thor biɛl tɔ̱tɔ̱ ca kɛ waŋ te naŋ kɛ ni kuän kɛn wal rɛy wec kä South Sudan kä Yɛy River County. Mi nyuuth ni ɣöö nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ thor biɛl tɔ̱ dɔ̱ŋ kɛ naath ti ci nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee rɛ ti thi̱n, kɛ ɣöö ɛn rɛy wec ci ŋuan rebel kiɛ ji̱ duaar ti na̱k kɛ na lɔrä ba̱a̱ŋ. Nɛmɛ go̱o̱r guic mi gɔaa aŋot kɛn nɛy diaal kɛn kɛn wä ki election kiɛ kueny gui̱n rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ ɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wec cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.